Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Shawqbanq laqkhaq caer-awq. Uiqjawq nar, dov-ir sanqbof deuvma 19 deuvzaq 25 deuv ma arlawq. Irsaqleqlav Sirnav gawqjawq-anr larkeuv garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq, Irsaqleqlav yawma deuq bukaq-eu Sirnav-iq, arlawq, Irsaqleqlav Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-eu sher. Irsaqleqlav tsawrhaq arlawq, tsawrhaq khoer tiqjuir nyiq juir laf pyeufni arlawq. Garkawv heukawv-aq, dawqmawq dawq oer maqngeur-a de, marmar ni pyeuflar garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur maqdae le minav-aer 1446 khof jav ngae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae larluf-awr nae, arlawq, Kaqnaq mirtsaq-anr 1186 khof jav ngae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae daefle nar-aer, teumya khof jav ngae, Kaqnaq mirtsaq-anr ler-eu iqnan nae sawr davlef nar, garkawv heu pyeuflar-aq, 3000, arlawq, 400 500 khof byanlar mawf nga, arlawq de. Teumirnae dawqmawq dawq oer garkawv maqngeur-a. Iqnan keuvni aqdui dzawgeuf-awr nae aqdui-anr tafler mae, arlawq de. Dov-ir sanqbof deuvma 6 deuvzaq 6 nae 7 keuvni tiqkawv lof gui ma. Ngar Yahweh Miqyaer ma. Ngar ngaq-euq aqlaf cawqja-awr, uiq-eu yarkhaq dar-eu jeq nae nawmaf-anr kakhof ma. Ngar nawmaf-anr ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf lar-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf ma. Aqmeq. Jaceuq deuvma 97 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Yahweh Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq tovka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Aqdui janr-eu minav mar ngar dzaeq, yawqgar yawq maqir, yawqjeq yawq maqjanr, maqir minav-aer maqjanr minav-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsaq mae. Arlawq, heu-aq Miqyaer-euq sarjax de, Miqyaer naeq-aer jawr nar, Miqyaer-euq nymr nae dov-ir yawqgar yawq ir ngae, Miqyaer guiqlanq bikeuv-awr nae bibawq biza de ma laer teumirnae, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu, Miqyaer-euq dawq dzaw-eu gar yataq deuq-aq, aqjeq mirnae nar dawqtaf deuvma 16 deuvzaq 20 jeq laer-a laer, sawqganr zmq-awr Miqyaer dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapov-awr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Nyiq Morseq deuvma 3 deuvzaq 16 nae 17 keuvni gui ma. Yaerbof dawqtawvluf Miqyaer nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae. Yaerbof-aq, gardanr heulof-aer sheuq-eu mae. Maeqmaeq tsovnaeq-eu, yawlaeq dzoeqnaeq-eu, maeqpar tsovpar-eu hawr-eu, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer daefni maeqbymr-eu uqtaf, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq bymrlar huiqlar-awr, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya larni laeqhmq-eu gharduq mae. Aqmeq. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 9 hawr-eu deuvzaq 11 tiqkawv lof tiq nyiq smr. Zaqguq tiq ghaq yawqha-euq garma-anr shawrjaev ni aqjox-aer daefnya la. Nawq-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawq taq-euq ma. Aqmeq. Nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq shardawq taq, nawr iqbax maqmr. Iqbax mr-eu tsawrhaq jeq ghae mr nga Kalizaq pyeuf ma laer aerkhawf, aqyawf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq maqshar dawq taq-euq mae. Aerkhawf, iqbax mr khawf ni-euq Miqyaer dawq siqnya ni laer aer-awr, euq khoer-aq, aqgar uqduq-anr shardawq taq-euq taef nya, nuima-anr maqshar dawq. Nuima-anr shardawq keuv nar, jan-awr nae narhaq meuq gar daefcaw-eu gar aer ma naeq-a mae. Nawr uqduq taef-aer taqsiq nya, uqduq taef-aer siqnya ma aernar, nuima huiq jeq gar dovlar siq. Aerkhawf, nuima-anr shardawq taq nar, nuima nae hageuf-awr nuijan mr gar daefcaw gar narhaq geuf gar. Mirnae nuijan maqir, dzawgeuf jeq maqir minav-aer, Yeqlaqyor yor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu Dov-ir sanqbof deuvma 18, dzawgeuf jeq smr jeq khoer tiqpov tawr ma arlawq. เยโธร aer-eu แนะนำกับโมเสส Dzawgeuf arnaq bae jaeq jeq-aq, Miqyaer-aq, baoq huiq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer bibuq-ir nya-eu Miqyaer mae laer sarkir yataq-euq mae. เราต้องเป็นพยานถึง การช่วยให้รอดโดยพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเมตตา Teumirnae aqdui sarkir ya jav de, sarkir ya kamq de, zawr huiq myav nae mrshawq, uqcif sarkir kamq lar-eu lawr, de, yawr taf-eu garkawv tafler-awr nae, bafzaq garkawv tafler-awr nae Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mae laer, nar, teu-aq, puq haw mawr haw-euq sarkir nga. Aerkhawf puq haw mawr haw-eu sarkir taef maqngeur, daefpov daef parlar-awq. Nawr, yawqha yawqha Yeqsur hageuf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq aqmyan le aqyur le laer lafkhoer jir sarkir ya jav de. Nyiq jeq tiqjeq, zawr-aer bimawr nya-eu tiq ghaq taef navmaqtser, ghawqmya ghaq garkawv-awr mr-eu-aq, muiqdzaeq mae. การทำงานร่วมกันเป็นทีมนั้นดีกว่าคนที่มีความสามารถทำอยู่แต่คนเดียว Tiq ghaq taef-aer maqmr ni, garkawv mawr nae yamaf khoermirnae, mrnya-eu yawnya tsawrhaq khawf nuima maqya huiq-a. Maqmr nya-eu tsawrhaq khawf nuinyir maqya nyir-a. Garkawv mawr nae mr nar, nuima huiq-eu jeq dov-ir-awr, nuinyir nyir-eu jeq yajeq dov-a. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui yaerdawq khawf ni mr de, tiq ghaq taef-aer maqmr, aqjeq khawf garkawv mawr nae mr ma lawr. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, arnavni bimawr nya-eu dawq nuinanq nuiyo-anr maeqbawq bif-eu gar narhaq-awr mr-eu tsaq mae. ถึงแม้จะมีความสามารถแค่ไหน ก็ควรรับคำแนะนำด้วยความถ่อม Nuinanq nuiyo-anr nae dzawgeuf nuima khoer maqjav gar maqguq khawf gaq. Nya-eu khawfni nuima maqya huiq-a. Aqjeq mirnae aernar, nya jir-eu maqpaw nar, maqnya-eu khawf maqya guv-a. Nuinanq nuiyu taq-awr nae dzawgeuf maqmya maeqnaeq laf-awq. Ngar mrdzaw ma laer nuima khoer-anr nar nyalar mae. Arlawq teumirnae, Yeqlaqyor nae Morseq-anr maeqbawq bif-eu garkawv nae dzawgeuf smr jeq deuq mae. Arlawq nar heu jawr-aq, dov-ir sanqbof deuvma 19, aqjeq garkawv laer, Irsaqleqlav Sirnav gawqjawq-anr larkeuv, อิสราเอลมาถึงภูเขาซีนาย Jaceuq deuvma 33 deuvzaq 12 hawlof guikar-euq, Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-euq tsawrhaq, Yaqve Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq huiq-eu mae. Aqmeq. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aqyawf-euq jeqbir lof-aer pyeuf-eu tsawrjeuq lof-aer tser-awr nae, aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr tser-eu, aqyawfmaf-anr tser-eu taef-aer maqngeur. Irsaqleqlav tsawrhaq khawf Miqyaer-anr tsergeuf-eu mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq heugar Sirnav gawqjawq-anr Miqyaer jawrgar le tae-eu garkawv tafler-awr nae aqdui khawf taf mae de. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 hawlof guikar-euq, Miqyaer-euq dawqpae taeqni bifler-awq. Bifler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae bifle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf zuiqshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Aqdui nuima lavmuiq lavshawr aernar, tsawrjaq nae zuiqshawr-ir gar-aer mae. Aqlaf zuiqshawr aer ma, aerkhawf aqlaf zuiqshawr aerkhawf ni-eu maqmuiq-eu jeq-anr taq toeqciv, maqdzaq par ghae jeq-anr taq toeqciv, smrmuiq poeq-eu aqlaf taq pyeuf-eu, coeqler ciqler paq-aer taq toeqciv laer khawf aermawf-eu uqtaf, nar, nuima lavmuiq lavshawr-eu nar, Miqyaer-euq dawq heu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq dawq heu mae, bi lavmuiq-awr, bi lavshawr, bi lavpar-awr, bi lavzif-awr, arlawq. Teumirnae, aqdui Miqyaer jawrgar le pae nyani, arlawq. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq ler ni, arlawq. Aqdui cawqler nar, Miqyaer aqdui naeq-aer cawq mawf mae, arlawq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-eu gar nae dzawgeuf ardaq bae-eu jeq-ir ma de. Dzawgeuf ardaq bae-eu jeq-aq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr kakhof-awr, pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้มาเป็นอาณาจักรปุโรหิต และชนชาติที่บริสุทธิ์ Arlawq, Miqyaer, arlawq, aqdui kakhof taef maqgaq, aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar mawf. Aqyawf-euq tsawrhaq pyeuflar nar, haeq heu mae, pirma bipyeuf lar, yawshawr shawr bidaef mawf-eu. Teumirnae, Heu mae Miqyaer aqdui-anr kakhof-eu khoer-aq, aqdui kharduq kharduq-aer bidaef-eu laer maqngeur. Aqdui-anr pirma bipyeuf-eu laer, pirma tov pyeuf nar-aq, pirma laer nar aqjeq laer aermawf la laer nar, Miqyaer hawr tsawrhaq yawkaq jawr-awr, Miqyaer-euq danzar dan-awr, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae, myaqmyaq ni nar, tiqdzer dzaq-anr yaqaer nar, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae, arlawq Miqyaer jawrgar le-eu gar khoer-eu ma. Arlawq teumirnae, heugar aqdui de, aqdui yawqha paeqzaq-eu, yawqha aqyuif aqnyir-euq, yawqha-euq tsawrjeuq-eu, yawqha pu-eu danzar pyeuf-awr nae Miqyaer jawrgar yale, Miqyaer-anr guiqlanq yashar. Aer heu mae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu pirma gaq-eu nar, tiqghaq tawq nar, dovzawr uir-euq uir-eu jeq nya gar nae lawq. Aqgar lafnyir paw dov-ir nar, yawkawq dawrdawr can, jawrkawq dawrdawr can-aer nar, ngaq-anr gar bidaq ler peuq. Aerlar daef mrnya nya, daefzir maqshawr nar, aqcawq sanqtiq tiq ngaq deuq arlawq teumirnae, mrnya-eu taef-aer maqngeur, daefzir yawshuif shawr-aer taef-aer nya. Dawqmaeq maeq-eu sanqbof deuvma 14 deuvzaq 2 aer-eu, nawmaf, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Ya'we Miqyaer-euq shawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Ya'we Miqyaer nae nawmaf-anr tserdov-awr, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq deuq-anr nae poeq-eu byawqganq lof-aer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-euq mae. Aqmeq. Ngaq-euq daefzir-aq, yawpoeq ma. Aqmeq. Ngaq-euq daefzir-aq yawpoeq mae de, Miqyaer-euq shaevdzeuf-anr bae-anr taq-euq mirnae, aqkuiq aqzaf aqnyoq mawrner zeurlaf kur nya siq, zeur nya huiq nya. Aerkhawf nawr-aq, Miqyaer-euq shaevdzeuf bae-anr taq mirnae, maqzeur dzaeq coer-a, maqzeur dzaeq coer nya ni poeq-eu mae. Miqyaer-euq tsawrhaq teumirnae, yadaef poeq-a. Daefpoeq-eu khoer aqjox daefpoeq la aernar, Miqyaer-euq dawq maeqtaq-eu lof-aer daefcaw-eu, daefcaw-eu khoer mae. Yawshawr shawr-aer daef-eu aernar, Miqyaer-euq dawq-anr daefcaw-eu gar yawshawr shawr-aer daef. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 5 tiqkawv lof deuvma, nawmaf khawf daefluf-eu khaqlo mae. Miqyaer nae saflar paw-euq nymr tsov-eu gar bi zmq-awq. Nawmaf shawr-eu pirma geuf-awr, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer nuikhanr shir-eu saflar paw-euq lawrnaeq-eu jeq lawrnaeq-awq. Teumirnae, aqdui pirma pyeuflar-aq de. Arhu arnan, lawrcif jawr ngae, mirpaq maqpyeuf-eu, khoerjeq lawr, doermawf maqpyeuf-eu, pirma maqpyeuf-eu khawf, iqnan Miqyaer-euq zaq pyeufle nar, Miqyaer-euq zaq yawqghaq navluf pirma pyeuflar. Pirma laer nar aqjeq laer aermawf-a laer aernar, heu mae, Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq, aqcawq gharduq guiqlanq shar caw-eu tsawrhaq, Miqyaer danzar dan-awr nae, Miqyaer aqjeq laer aer nga laer dawqdzawr mr-eu tsawrhaq, arlawq teumirnae, yawshawr shawr-aer daef-eu, pirma-euq huiqdzaeq dzaeq-eu shaevdzeuf tiqjeq pyeuf-a. Teumirnae, nawr Miqyaer nae cawqcawq-eu guiqlanq shar-eu khoertaef maqngeur, aqcawq maeqshi yawshawr shawr-aer yadaef-a. Arlawq de teumirnae, heu mae Miqyaer aqdui-anr pirma geufni aqyawf aqdui-anr kurnaeq laf. Irsaqyar deuvma 61 deuvzaq 6 tiqkawv lof deuvma tiq nyiq smr, nawmaf Ya'we Miqyaer-euq pirma laer yabi kur-awr, aqcawq nawmaf-anr aqdui-euq Miqyaer-euq kuirlaf laer kur taef-a. Nawmaf aqcawq tsawrjeuq-euq muiq-awr sanr-eu jeq yadzaq-awr, aqyawfmaf-euq khanqsaer-anr ghoe-awr khanqsaer jaev taef-a. Haleluya! Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, pirma pyeuflar-euq mirnae, haegar yaerdawq khanqnymr khanqsaer javlar-euq heu-aq, pyurshuir myawqganq heugar nymr tsovdov-eu heu-aq, aqkaqzaq-euq baqdanae taef-aer maqngeur, haeqheu mae. Nawmaf aqcawq tsawrjeuq-euq muiq-awr sanr-eu jeq yadzaq. Haegar mirtsaq nmr cmr luf-eu dzaqdzaq dawrdawr nymr tsov-eu heu khawfni, aqkaqzaq maqngeur, aqcawq tsawrjeuq bifnaeq damqnaeq laf-awr, aqcawq tsawrjeuq-euq muiq-awr sanr-eu pyurshuir myawqganq baqdanae, aqcawq-euq maeqshi, Miqyaer maeqshi, aqkaqzaq khanqsaer jav-eu, khanqsaer jav-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Haleluya! Aqjeq mirnae heulof guiqlanq zale aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq pirma pyeuflar mirnae, Aqyawfmaf ir-awr nae maqshar maqshar ir-aq, Miqyaer-anr shar ma. Aqmeq. Miqyaer-anr shar-eu gar, Miqyaer aqyawfmaf-anr toeqciv-awr nae ngaeqghae cawba naeqlaf-eu gar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae, heu aqdui Miqyaer-euq danzar, Miqyaer-euq pirma pyeuflar ma. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav dawqcawq-anr larkeuv-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer maqtiq tiqsawr. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr kakhof-awr, pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้เข้ามาเป็นอาณาจักรปุโรหิตและชนชาติบริสุทธิ์ของพระองค์ Arlawq, teumirnae aqdui nar-aer sher, Miqyaer-euq pirma pyeuf-awr, yawshawr shawr-aer naeq ma. Aqmeq. Miqyaer-anr jaceuq-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsawrhaq, aqcawq gharduq guiqlanq shardan-eu tsawrhaq te. Aqnyir pov-aq, dov-ir sanqbof deuvma 19-anr, Kali ma arlawq deuq zaqtiq-anr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-euq bala smr siq tiq siq yawbae ngae nan, Sirnav gawrtsanq ghawrdanr larkeuv-euq mae. Aqyawfmaf Leqpirduq-anr nae dovlar-awr, Sirnav gawrtsanq ghawrdanr larkeuv-euq mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav gawrtsanq ghawrdanr-euq lafkhoer gawqjawq-eu dawqpae saerghawv ghawv-awr naq-euq mae. Khoerjeq noeqtaq nya ma laq? Leqpirduq-anr heugar arma, Miqyaer-anr lawqhaw-awr nae nar ircuf dovle-euq mae lawr arlawq. Teumirnae, khoerjeq nymq-mr paeqtir haw khawf-anr maqkaq gar, aqjav-eu gar mawrlar mae nga nar, gawqjawq-eu dawqpae laer aernar, Sirnav gawqjawq aer-awq. Arlawq, khoerjeq the mountain, arlawq, the aernar, khoerjawq, gawqjawq khoerjawq, gawqjawq khoerjawq nar Sirnav gawqjawq, Sirnav gawqjawq-anr Miqyaer nae Morseq kur-eu gawqjawq, Miqyaer nae Irsaqleqlav tsawrhaq-anr zanrdawq khofdawq bif-eu gawqjawq khoerjawq-anr larkeuv mae arlawq. Deuvzaq smr dui ngae ma. Khoerngae, Morseq gawqjawq-anr Miqyaer-anr dzoer-eu gharduq ledav-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer gawqjawq-anr nae Morseq-anr ur-awr aer-eu, Nawr Yaqkov-euq nymrkhanq-anr heulof-aer aernaeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer janrnaeq-awq. Teumirnae Morseq Miqyaer jawrgar le-awr nae, Miqyaer Morseq-anr dawq ngaeqnaeq-a arlawq. Nawr Yaqkov-euq nymrkhanq-anr heulof-aer aernaeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr heulof-aer janrnaeq-awq. Yaqkov nar aqyawf-euq nuima daefle ngae, Yaqkov laer mirnae-aq, lurgeuf-eu, maershuir shuirgeuf-eu laer aermawf-a. Lurgeuf-eu, shuirgeuf-eu, khoerngae-aq, miqzaq maqbaw-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawqshaq gaq-awr nae miqzaq bibaw lar. Miqzaq tiqghawq laer mr gawr tiqghawq par baw-a. Maqnyir, maqtiv, maqbaw, nar, zaqyo 12 ghaq jawrle-awr, zaqyo 12 ghaq jawr-eu khawfni-eu, nymrkhanq tiqkhanq taef-a. Aqcawq-anr ciqcaev nar nymrkhanq khanq ma mae. Aerkhawf, Miqyaer dawqshaq gaq-eu baqdanae, jaqmyawf myawf-eu maershuir shuir-eu aerma, tsawrhaq tiq ghaq-anr Miqyaer tser-awr Miqyaer kur-eu mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq bipyeuf lar, tsawrjeuq jeuq ma. Hae, aqyawf paeqzaq 70 ghaq dzaeq-eu taef, oeq yarkhof dzeur ngae, nyiq juir ghaq aerghaq, nyiq lam ghaq aerghaq byanlar, nymrkhanq tiqkhanq, Yaqkov nymrkhanq khoer, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq jeuq ma pyeuflar. Teumirnae, heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq aernaeq naeq mae. Taqghae de, nawr dzeurlaf ngae, arnavni teq-awr arnavni tir-euq la? Iqnan tsawrjeuq jeuq ma pyeuflar-eu-aq, ngar nawq-anr ghawqshaq gaq naeq le laer aernaeq-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Nar teumirnae aqdui, aqgeu gar aqjox-aer daef yawf yaf-awr, aqjox daef doer yaf-awr, aqjox teq-awr, aqjox shaq-eu, heu tiv-anr yajawr-eu heu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq mae laer maqya ngae. Miqyaer Morseq-anr aernaeq-awr nae, Yaqkov-euq nymrkhanq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr jeq laer bi aernaeq nga laer deuvzaq oe. Ngar nawmaf-anr khaqdzer-euq aqdanr bidziq-awr, ngar jawrgar sheuqlaf-eu gharduq, ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr aqjeq jeq janrnaeq-eu la laer nawmaf mawr-euq mae. Nymq-mr nawmaf ngaq-euq tersar narhaq-awr, ngaq-euq dawqma sarjax daefcaw nar, nawmaf ngaq-euq gharduq aqcawq dawqtawvluf toeq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf gaq-euq ma. Haleluya! Aerkhawf, nawmaf ngaq-euq gharduq pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq pyeuf taef-a. Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr dawq heudeuq aernaeq-awq. Khoernar, Morseq ghofka le-awr, Irsaqleqlav-euq dzoeqmawq deuq kuruiq-awr, Ya'we Miqyaer nae aqyawfmaf-anr bif-euq dawq heudeuq dawqtawvluf dzawrnaeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerdeuq dawqtawvluf aer-eu, Ya'we Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer ngamaf mr-a. Khoernar, Morseq tsawrhaq khoerdeuq-euq dawq yur-awr, Ya'we Miqyaer-anr par dzawrnaeq ler-euq mae. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Hawde, tsawrhaq heudeuq li-eu maqbaw ni nawq-anr jan ni, ngar zanrtsuini ghae-eu mqdmr lafkhoer nawr jawrgar oe-awr, nawq-anr dawq ngaeqcawq-eu aqyawfmaf-anr bi gaq ma. Arlawq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq-anr ngar aqdanr pyeuf-awr nae aqdanr narkhan bisiq-awr nae Irjirtuv nae sheuqkhof laf-eu ma. Ngaq-euq gharduq toeq-eu tsawrhaq, yawshawr tsawrjeuq, pirma tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer aernaeq ngae tiqjawr, ngaq-euq dawq narhaq geuf nar, ngar guiqlanq bif ma laer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq narhaq geuf ma laer aer-euq mae. Arlawq, nar khoermirnae, Morseq Miqyaer-anr paraer khof-ir mae. Teumirnae Morseq gawqjawq ler nar-awr, zafkale-awr, ghofdav ler-awr par zafkale-eu, yawmuiq par pov tser haw ngae yaef pov byanni ghofdav ler gar maqmaq nar, saqlaq tiq ghaq laer taef laf, yawawq maqngeur maqngeur teu-a laer, maqir mur haw-euq siq khoer-aq laer yawawq khawf-aer, ledav-anr nae ghofkale gar aerpaq laer kur-aq maqmawf nga maqmawf. Teumirnae Miqyaer gar mr-eu-aq maqmawf-a. Aerkhawf Miqyaer-euq gar mr gar Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, Sirnav gawqjawq-anr larkeuv gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jaeq jaeq laer, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr kakhof-awr, pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้มาเป็นอาณาจักรปุโรหิตและชนชาติบริสุทธิ์ Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr pirma bigeuf naeqlaf-awr, yawshawr tsawrjeuq bigeuf naeqlaf de, pirma bigeuf naeqlaf-awr yawshawr tsawrhaq tsawrshawr bigeuf lar naeq. Aqgar uqshoe deuq gar tiqpov par deuq ma. Aqdui Ersanqbof deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae 6 keuvni, Ngar nawmaf-anr khaqdzer-euq aqdanr bidziq-awr, ngar jawrgar sheuqlaf-euq gharduq, ngaq nae Irjirtuv tsawrhaq-anr aqjeq janrnaeq-eu la laer nawmaf mawr-euq mae. Nymq-mr nawmaf ngaq-euq tersar narhaq-awr, ngaq-euq dawqma sarjax-anr daefcaw nar, nawmaf ngaq-euq gharduq aqcawq navmaqtser poeq-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf ngaq-euq ma. Aerkhawf, nawmaf ngaq-euq gharduq pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq pyeuf taef-a. Tsawrmuiq-eu dawq mae de. Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-eu taef maqngeur. Iqnan Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf-eu dawq khawf pyeuf mae. Khaqdzer laer aer mae, khaqdzer mawr haw-aq, mr zawq gar mawr haw dov-a lawq. Khaqdzer nar, mq-eu sanqpaq laer khawf, arlawq, sawr taq ngar laf shir nar, bawrtsanq-eu sanqpaq laer arlawq, jawrpaf, jawrpaf gaq nar, dawqmiq ziq arlawq, khaqdzer teu aqyawf bawqbawq nar, urpaf garmanr kaq gar yawqgor arlawq, yawqghawq Miqyaer-euq tsawrhaq khawf, mirtsaq-anr nae yadaef khawf-a arlawq. Nar khaqdzer teu arlawq, aqyawf huiqlar ngae, banq-anr nae bidaef bidov-ir geu, khoer maqhuiqlar siq khoer ya ov ka taq nga, nan yawni yawhuiq par janrpaq nae arciv huiqlar nar, yarkhof lawr yaw, yawnanq khoerdeuq geudov geudov-aer nar aqkan khoerdeuq bidov lar-awr nae, Khaqdzer-anr maqsar marsar bipyeuf ler-a. Khaqdzer-anr maqsar marsar bipyeuf ler mirnae, aerma, yawzaq saqsur ni khoer lawr. Aerkhawf, yarkhof khoergeu dov-awr nar aqgan bidov lar, nar marbaef ngeur baef-awr nae, nar khaqdzerzaq deuq beu maqsar marsar pyeuflar mirnae, yayawf dzaw aqdui jir laer yadiq dzaw-a. Teumirnae, aergar aqdui ngaeq-aer jawr nae ngaeq mr nya lar nar, ngaeq-aer ความรับผิดชอบ jav lar yamr dzaw saqsur ni jawrjawr-aer dawqtawv-aer nymr-anr nae laer maqya haw ni-eu yamr nya lar yamr dzaw lar. Aqmeq. Teumirnae, khoerlawr maqsar nya laer, nar khoerngae pov beu khaqdzer aqma khoer banq khoergeu pyav ghae-awr nae, khaqdzerzaq khoer bi banq nae bi gaq laer, or, yagaq saef mya laer laer guf-a. Aerkhawf khaqdzer maqjav nga lar, mq nae zawr ka le-awr nae, aergar aqma-euq narkhan bi yawf-awr nae zawr zawr-aer nar, le-or danlar ma laq, or danlar ma laq aernar, khaqdzer ma laer jawr davle-awr nae, zawr dov-aer nae, haeq teumirnae, haeqgar siqghae dzawlar-eu, sarkir kamq-lar-eu, arlawq, haeq heu mae, deuq diq dzaw-eu, Miqyaer dawqmaeq dzaw-eu, Miqyaer gar mr dzaw-eu, yawqha taef-aer yamawr dzaw-eu, haeq heu mae, pyaeq-awr nae, byaerdzae maqngeur-a, bi ghanlar ni gharduq, aqmeq. Bi nya lar ni gharduq. Or, ardzaeq-ir ngar maqdawr nya maqsiq laer nar, aqma jir dzaw kale-awr nae, nar, narkhan bidziq-eu khoer-aq, aqcawq bif-eu beu kav beular nar, zaq-anr beudov mae. Aqma mawr beudov nga. Haeq Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr beudov caeq, aqyawf-anr bi beudov-aq, aqdui-anr taftaeq lar saeq, aqyawf-anr bi taftaeq-a de. Aqdui-anr siqbyanr siqbymr laer Irsaqleqlav tsawrhaq yadaq caeq yashaq caeq, Miqyaer nae guirdeuv deuv dan naeq-a. Nar, haeq heu-aq, tsawrhaq khavlar nar lawr, guiqlanq saflar paw tsawrhaq khavlar zanqjav larni maqshir tiqzir, khaqdzer aqma narkhan dziq-anr nae bi can laer mae. Maqngeur-a, maqngeur-a, aqyawf tiqtiv taef bi jawr laer maqngeur-a. Aqdui yakov lar, aqdui yahaw nya lar, yamr nya lar, yamr dzaw-a, yamr nya lar, aqlawq mr nya lar ni yamr dzaw-a. Khoertav nar, meuq-eu lafkhoer dzaw, tsawrhaq khavlar-awr nae, doedoi ma. Mq nar, saf nar, jaqlaer nar, yawshawr saflar lafkhoer tsawrhaq yakhav nya. Ardanqbae ngae-aq, aqma maeqnaeq mae. Aerkhawf arlawr lawr-aer nar, yawqha yawqha ya dzaw nya lar. Nar dzaw nya lar nar, mq taef dzaw dzaw jawr bae-awq. Tiqgar paw ya dzaw dawq-ir-a. Tiqjeq paq-anr ya dzaw dawq. De, nawr dzeurlaf ngae maqmr nya-eu khawf tiqjeq maqngeur. Nar haeq gar, yaerbof dzawzaq yawjeq miqjeq smr khof heu-aq, arlawq, yangaeq dzaw, yawshiq paw ya dovlar dzaw, yamr dzaw nar arsaq saqlar ngae-aq, khaqdzer teu tiqgar paw dzaw daq dawq jir lof-aer, nawr jir tiqjeq paq-anr ya dawq-ir-a de. Myawq mr yar ngae tiqjeq paq-anr ya dawq dawq-ir-a. Myawq mr yar ngae tiqjeq paq-anr ya dawq-ir-awr nae yamr-ir-a. Aqmeq. De, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr Miqyaer khoer Irjirtuv-anr nae zawdov laf-eu khoer-aq, zaqnanq pyeuf-a siq. Aerkhawf zawr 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 haeq gar bawrtsanq bawrdanr 40 khof jawr-eu khoer-aq, aqjeq-aq aqyawfmaf ya dzaw nya, ya dzaw ghanr ni nar arsaq saqlar ngae-aq, saqpar saeqghawv tsov-awr nae aqyawfmaf Miqyaer-euq kuirlaf, Miqyaer-euq pirma pyeuflar-euq mae. Arlawq teumirnae, sanr muiq-eu arbar mae. Iqnan khaqdzerzaq ya ghanr lar-eu ya dzaw nya lar lof-aer aqdui jir-euq aer ma. Sanqbof dzaw paw maqaer, mrdzaq bawqdawr paw maqaer, guiqlanq saflar paw maqaer, artiv ya dovlar. Aqmeq. Nar, tiqghaq khaqdzer garkawv nga. Nar, aqdui Miqyaer-euq zaq aqjox jov ghae la aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq aqjox jov ya ghae la aernar, haeqgar aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq, nawmaf ngaq-euq tersar narhaq-awr ngaq-euq dawq maqsaqjav daefcaw nar, nawmaf toeq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Nawmaf pirma pyeuflar taef-a. Nawmaf yawshawr shawr-aer daefnya-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. De, Miqyaer-euq dawq narhaq nar, haeq heu nga, Miqyaer-euq tersar aqdui-anr ngaeqnaeq mawf saef-a. Haeq heu nga, Miqyaer-euq dawqma sarjax, de, dawqma sarjax, arlawq aqdui mrcaw ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq poeq-eu, arnavni poeq nga. Arnavni poeq la aernar, aqnyawq mawr ner lov taef-aer maqngeur. Yeqsur-euq zaqyo, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo pyeuf-awr nae aqdui-anr zeurkhof mirnae aqjeq laer aer-awq. Aqdui khawf Miqyaer-euq zaq lof-aer poeqlar mae. Aqmeq. De aqdui-anr arpoeq pyeuf-awr nae zeurkhof taq-eu khoer-aq, kakhof-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali pyeuf-awr nae aqdui-anr zeurkhof naeqlaf-eu mirnae poeq-eu tsawrhaq pyeuf-a. Poeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu khoer-aq, aqdui poeqlar-euq lof-aer aqcawq khawf bi poeqlarni Miqyaer jawrpaw yasiq pyeuf-a. Aqjeq mirnae poeqlar la? Aqjeq mirnae pirma geuf nya la aernar, Miqyaer-euq dawq narhaq-euq mirnae poeqlar pirma geuf nya-awr yawshawr shawr-aer daefnya mae laer Miqyaer-euq dawq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Teumirnae, dov-ir sanqbof deuvma 19 deuvzaq pyeuf-eu nae khof-eu sawr meuq-eu, khaqdzer garkawv hawr-eu Miqyaer-euq zaq aqjeq jeq aqjox jov ghae la laer maeqnaeq laf-eu mae. 2 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 9-anr tiqkawv lof deuv-ir tiq smr. Nawmaf Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, shawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqdzawr bimr-eu laer, nawmaf-anr yawzanr-euq lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef-euq lafkhoer sheuqur naeqlaf-euq mae. Haleluya! De teumirnae, Yeqsur jan-eu-anr nae, Miqyaer jan-awr nae Yeqsur hageuf-eu baqda mirnae, aqdui sanqpaq pyeuflar-euq jeq de. Sanqpaq pyeuflar-euq aernar, nawr yamr-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer mr nyani, nawr yahaw-eu jeq-anr yawmuiq paq-aer haw nya-eu tsawrhaq pyeuflar ni. Nar pirma nar, tsawrhaq-euq danzar dan-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu, Miqyaer-euq nuirmanq-eu maeqshi aqyawf-anr uqduq tanqler-eu tsawrhaq. Teumirnae, ngar aer-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, poeq-eu tsawrhaq pyeuflar ma, pirma pyeuflar, tsawrshawr pyeuflar-euq ma. Aqcawq-euq danzar dan-awr, Miqyaer-anr guiqlanq sharler-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Aqmeq. Teumirnae, aqdui kakhof naeqlaf-eu khoer-aq, kakhof dov-awr nae, bawrtsanq bawrdanr khoergar heugar ir-eu khoerjeq heujeq mr-eu maqsiq larni, bidaef bican laer maqnga. Pirma bigeuf-eu, tsawrshawr bigeuf laer mae-a. Tiqkawv lof kawr-eu kar-eu arlawq, sirnav aqyuif Irsaqleqlav tsawrhaq sirnav gawqjawq larkeuv garkawv tiqjeq smr. Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr kakhof-awr, pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-eu mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้มาเป็นอาณาจักรปุโรหิตและชนชาติบริสุทธิ์ Arlawq, tiqdeuq par gui ma, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq Aqda Miqyaer-euq pirma hawr-eu sanqpaq bipyeuf larni janrnaeq laf-euq mae. Yawshaef khanqsaer hawr-eu uvlanr-eu baoq le-eu maqbaw ni aqyawf-anr uqlur. Aqmeq. Teumirjeq iqnan aqdui pirma yageuf tanq-aq tiqnan-aq, mirtsaq khoertav nae nawr aqgeu khanq-anr uvlanr. Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zaq Kali ngae, tiq tanr khof tiq par khof nyani, mirtsaq khoertav dzoeqdzaq mr-eu khoer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr dzoeqdzaq mirnaeq-awr nae uvlanr-eu arjaq pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq sirnav gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq nga laer nar, Miqyaer-anr dzoerler ngae, kharnoeq kharlov-eu lof-aer maqngeur-eu, yawshawr shawr-aer ya dzoerler-eu mae. การเข้าพบพระเจ้าไม่ใช่ยังไงก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้า Teumirnae Miqyaer-anr dzoer-eu jeq mawqsaer dov-aer maqngeur-eu de. Mrmyawq keuka jawrduq jawrzar ardeuv artiv kharngeur-eu jeq yalaeq meuq-eu-aq, maqshawr-eu miqdzaq Miqyaer-anr taqlawr naeq laer, shawr-eu miqdzaq, shawr-eu nuima keuv-eu jeq Miqyaer-anr yalawr naeq-a. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 heulof gui ma. Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivlar-awq. Jivle nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Iqbaxzaq-or, nawmaf-euq aqlaf guiqshawr-awq. Nuinoeq nyiq noeq anr-eu tsawrhaq-or, nawmaf-euq nuima lavmuiq lavshawr-awq. Arlawq, Miqyaer-anr dzoerler ni gharduq arlawq, aqdui nuima laeqhmq-awr nae ya ya. Tiqbir deuvma 13 deuq deuvzaq 16 aer-eu, aqdui nuima khaqduq ni guiqlanq yawdzanr-euq nuirmanq-eu maeqshi urler kar-euq. Khoergar aqdui khawf ngae yaq-anr cawba naeq nya-eu ghawqshaq gaq-eu jeq za-awr, guiqlanq yawdzanr yamawr taef-a. Aqjeq laeqhmq taq-eu nar, uvkar maqza. Jaceuq-eu sheuqghae-eu jaceuq-eu, cardzaw taq-awr laeqhmq taq-awr le nar, nuima khaqduq ni laer-awq. Aqmeq. Nuima khaqduq ni sheuqghae-awq. Taqshar dawr taqguv. Arlawq, sarkir kamq khawf muiq-a, danrdiq khawf muiq-a, aqjeq janr khawf muiq-a, laeqhmq-awr dae lar nar uvkar maqza. Khoermae aqjeq ghae guv la nar, maqya laeqhmq dan-euq mirnae, teumirnae, laeqhmq-awr nae yale-a de, nuima laeqhmq, mawrdo laeqhmq nar, aqjox nar nar nar, mawqtsuif aqjeq duqcav khawf yawmuiq nya. Aqmeq. Yawqnan yawqnan maqtser aer ma duqtsaq-awr, aqkar khawf dmq-awr nae aqgar le dav-awr nae-euq aer ma, yawf-eu deuq arnavni hawmuiq siq nga. Aerkhawf tiqderdaq ya aer nar, lafnyir paw hawmuiq-eu navmaqtser-aq, Miqyaer lafkhoer paw haw mirnae, nuima saflar laeqhmq-awr nae ya lar. Aqmeq. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq, jan-eu jeq maqanr nar, tiqjeq ghae nae Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer jawr-eu gar kharlar-eu tsawrhaq, Miqyaer aqdir janr mae laer jan-awr, laejae-awr aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae laer khawf yajan-eu mae. Laejae-awr laer gar nae tiqkawv lof-aer aer gui kar tiq smr. Laejae-awr aqyawf-anr sharpov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif-eu mae laer khawf yajan-eu mae. Aqmeq. Teumirnae laejae-awr aernar, laejae-awr nae-euq cardawr, laejae-awr nae sarkir kamq dawr, laejae-awr nae yaerbof noeqtaq dawr, laejae-awr nae aerma, aqlaf aqjox paf le garnyae aqjox yaernyae la laer laejae-awr nae laeqhmq-awr nae lar-eu khoer-aq, nawr Miqyaer jan nga laer mawrlar tiqjeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr tafler-eu jeq nar, laejae-anr gar Miqyaer nuikhanr shir nga laer byacaevni mawrlar-a lawq. Teumirnae ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-anr dzoer-eu guiqlanq za mawf nar lawr, kharlar maqlar lar-eu khawf tiqbymr maqza. Aerkhawf, Miqyaer-anr dzoer ngae ngar aernaeq nya, tiqbymr taef-aer maqngeur, smq bymr zani, smq bymr za mawf nya. Tiqbymr navmaqtser muiq taef-eu-a lawq. Nyiq bymr taef-aer maqngeur de, smq bymr zani aqyuif aqyuif yajanr la aernar, laeqhmq-anr dzoerlar-eu uqshoe aerlaf, maqlar minav-aer laeqhmq lar, nuima mawrdo, arlawq, arlawq khoerjeq maqkeuv lar minav, iqnan hawr taef-aer maqngeur, mirnan nae, arlawq maqkeuv lar minav, nanmuiq nanjaq arnan mae, Miqyaer jan, Miqyaer nae cawqcawq arnan mae laer noeqtaq-awr nae laeqhmq-anr dzoerlar nar, arlawq, nar yale mae laer taef-aer maqngeur-eu aqjeq-aq, nuima keuv-awr, haeqgar lavtaq-awr jawr ngae, khoer paw heu paw maqngeur nar, uqshoe aer-eu lof-aer nuinoeq yagar gar maqngeur nar, mawrdo garjawr nga nar nuima yawqgar yawq cancan jawr khoerlof maqngeur, nuima keuv-awr nae siqnya mawf-eu, dzawgeuf mawf-eu, jaceuq mawf-eu, arlawq nuima ghawrmawr keuv-awr nae Miqyaer uqduq tanq-eu, Miqyaer dawq narhaq-eu teu anr nar, de tiqbymr taef-aer maqngeur, nyiq bymr, smq bymr tiqbymr aqjeq nga aernar, yaerdawq-anr daefcawq, ngaq nae yagaq-eu jeq, ngaq nae dzawgeuf-eu jeq, ngar yawdaef daef gar zmq-ir ma. Tser jeq maqtoeq noeqtaq jir nya khawf, tiqjeq aqgeu tiqjeq, aqgeu tiqjeq noeqtaq-awr nae haeqgaq ngaq-euq daefzir bimuiq lar ma, bipar lar ma laer haeqheu ngar jan nya. Nawr Miqyaer dzoer-eu gharduq, Miqyaer naeq-aer dzoer-eu khoer guiqlanq ni bimawf nar, maqlar minav laeqhmq-awr lar. Nyiq larkeuv nar nuima pan-awr nae hageuf. Smr, haeq iqnan yagaq-eu jeq khoer daefcawq-ir-anr teumirnae, arlawq ghae yaerbof dzawzaq deuq jir noeqtaq-awr nae, ngaeqnya ya ngaeqnya mae dawq-eu smr jeq aerkhawf ngaeqnya taef-aer maqngeur daefcawq-ir nar, guiqlanq bifsaef nae arlawq mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer smr, Miqyaer-anr dzoerler ngae, khar noeq khar dov lof-aer maqngeur-eu, yawshawr shawr-aer ya dzoerler-eu mae. การเข้าพบพระเจ้าไม่ใช่ยังไงก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้าพบ Lor-ir sanqbof deuvma 19 deuvzaq 10-anr nae keuvle ma. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir-awr, iqnan hawr-eu bishawq, yawqha-euq mawrdo bishawr, yawqha-euq maeqtsoeq bi laeqtseq-awq. Teumirnae, iqnan Iqnan hawr nyiqshawq laer mawf, ngaq-anr dzoerlar ni gharduq, ngar jawrgar lar ni gharduq deuq tser. Aqyawfmaf-anr sarpaeq ngae nan-eu gharduq bi laeqhmq dan taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, sarpaeq ngae nan tsawrhaq dawqtawvluf ngaq-anr mawrnya paq-aer, ngar Sirnav dawqcawq-eu khoertav zafkale ma. Nawr aqyawfmaf-euq gharduq gawqjawq-euq tiqjawq mirkaq tsaqtsov daef taq-awr heulof-aer aernaeq-awq. Nawmaf yanr-awr gawqjawq heujawq-eu dawqpae taqle. Mirkaq tsaqtsov-euq garkawv taq toeqciv. Gawqjawq heujawq-anr kharlar ciqler-eu tsawrhaq yawduq bawni yashir-eu mae. Tiq ghaq-iq tsawrhaq khoerdeuq-anr aqlaf maqtoeq ciqni, khaqlo nae diqsaef-eu maqngeur nar, kavmyaq nae yabeu saef-eu mae. Tsawrhaq khawf jeqzaq khawf maqpar yadaef-aer heulof-aer yashir-eu mae. Aerkhawf, darhae-euq tersar yawmanr manr-aer baw-eu yagaq ngae taef-aer gawqjawq-eu dawqpae le nya-eu mae. Khoernar, Morseq gawqjawq-anr nae zafkale-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr shawr naeq-awr, aqyawfmaf yawqha-euq maeqtsoeq laeqsiq-euq mae. Khoerngae, Morseq tsawrhaq khoerdeuq-anr aernaeq-eu, Sarpaeq ngae nan-euq gharduq laeqhmq dan taq-awr, yawqha-euq miqzaq-euq dawqpae taqle. Khoernar, smq nan tiqnan-euq uqshawq keuvlar ngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Gawqjawq-eu khoertav mqdmr tanqzanr taq-euq lafkhoer, mqjeq jeq-awr mqmyawf myawf-eu mae. Khoerngae, yawr uqcoer-euq tersar khavdui dui-eu mirnae, jawrnaq mrduq-euq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf yawdzuq dzuq-eu mae. Khoernar, Miqyaer-anr dzoer-eu gharduq, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq jawrnaq mrduq-anr nae sheuqdov ghae-awr, gawqjawq-eu dawqdawq-anr yawfler-euq mae. Heungae, Ya'we Miqyaer miqdzaq-eu lafkhoer, Sirnav gawqjawq-eu khoertav zafkale taq-euq mirnae, gawqjawq tiqjawq jawqlan ni miqdzaq-eu uqkhoeq uq-aer javluf-eu mae. Uqkhoeq khoer-aq, miqdzaq dzawqbymr bymrma-anr dov-eu uqkhoeq lof-aer dov-awr, gawqjawq jawqlan-aer mirluv yawkhav-aer luv-eu mae. Aergar, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr dzoerler ni gharduq, Sirnav gawqjawq-anr Miqyaer dzoerler ni gharduq, aqjeq-a, kharngeur kharzaq maqya le-a de, toeq taef-aer khawf maqya toeqciv-a. Tsawrhaq khawf ngeur, jeqzaq khawf ngeur, toeqciv le nar aqjeq ya janr-a laer, khaqlo nae bisaef-eu maqngeur nar, kavmyaq nae yapeuv saef-a. Teumirnae maqshawr-eu miqdzaq maqya lanr. Nar teumirnae aergar aqdui peuq-a de, yaerdawq khawf nymr ลงโทษ taq nar, aergar maqya navler-a de teu-aq, aerma khoerjeq aqdui dzawgeuf-eu jeq tiq ghaq Miqyaer-anr uqduq tanq-eu teu-aq, ngar aernaeq nya. Yawnya gar nae maqshawr-eu navmaqtser-aq maqnya khawf nuima yawshawr khoerdeuq bidav le laer aermawf-a. Aqmeq. Miqyaer-aq yawnya-anr haw maqnga, yawshawr haw-a. Teumirnae Miqyaer-anr taf-eu jeq-aq yawshawr Miqyaer guiqlanq-a lawr. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-anr dzoerler ngae, kharnoeq kharkeuv lof-aer maqngeur-eu, yawshawr shawr-aer ya dzoerler-eu mae. การเข้าพบพระเจ้าไม่ใช่ยังไงก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้าพบ Teumirnae jawrnan ngae nan Miqyaer uqduq tanqlar maqngeur nar, guiqlanq shar-eu aryamq ma, nuima yalaeq mq, mawrdo yalaeq mq, arlawq nuima keuv-awr nae nar yamr yashar-eu jeq khoer mrdzaw dzaw taq-awr laeqhmq taq-awr nae, shawqseuv ni ardeuv ardeuv-aer tsaqni yamr-a de. Aqdui sanqbof deuvma 19. Khoernar, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir-awr, iqnan hawr-eu nishawq yawqha-euq mawrdo bishawr, yawqha-euq maeqtsoeq bilaeq tsoeq-awq. Aqyawfmaf-anr sarpaeq ngae nan-euq gharduq bilaeq mqtaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf ngaq-anr mawrnya paq-aer, ngar Sirnav dawqcawq-eu khoertav zafkale ma. Aqdui laeqhmq-anr nae lar nar, Miqyaer aqdui dzoerle naeq aqmeq. Noeqtmq-anr jan-eu lafkhoer aqdui lar nar, nuima pmr-anr nae hageuf gar Miqyaer ghawrmawr nae, Miqyaer aqdui-anr dzoerle naeq arlawq. Teumirnae, aqkaq teumaf ngaq deuq zaqyeq jeq laer-a laer, nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Aqmeq. Deuq jeq ircuf tmq maq-eu narkhan jav-eu jeq mawrlar mae. Maqmawr lar, khoerjeq ircuf yawqjawq nar. Mawrlar-eu tsaq mae, maqtsaq laer maqlar. Ircuf yawshawr nar mawrlar mae, ngeur mae-aq. Aerkhawf ircuf maqshawr nar, aqgeu jeq laf yawjawf-anr nar, navcawv ghae khaqpuiq laer anr nar mawrlar mae-aq. Haeq teulof durni, aqdui nuima yawshawr nar, Miqyaer-anr hawmawr nya mae. Aqmeq. Aerkhawf nuima maqshawr nar, Miqyaer-anr maqhawmawr nya. Teumirnae, Miqyaer-anr dzoer nyani, Miqyaer-anr mawr nyani, aqdui-euq nuima yawshawr shawr ya ya. Aqgeu jeq baqdani dawq-ir-eu lawhawr khawf ni-euq iqbax sharpyaeq-awr nae, Miqyaer-euq dawq daef ni tsiqshawr lawq. Aqmeq. Aqdui dawq kawv lor tiqpov par nuima maqmr jeq maqtaeq nuima ngaq deuq zaqyeq tiqjeq smr. Nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer-anr yamawr taef-a. Nuima shawrjaev ni ghae-eu tsawrhaq Miqyaer-anr yamawr taef-a laer. Nawr Miqyaer-anr hawmawr luf ma laq? Miqyaer nawq mawrlar nya laq? Maqmawr lar luf nar, nawq nuima maqshawr nya de. Nawr Miqyaer hawmawr nya de. Nuima yashawr-a arlawq. Aqdui teumirnae nuima yawshawr nar Miqyaer hawmawr nya mae. Aqgeu jeq-anr hawmawr khawf ni or, Miqyaer nae bae-eu, Miqyaer guiqlanq baqdanae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae, Miqyaer cawba naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer sheuqghae naeqlaf-eu mirnae, Miqyaer jaceuq ma laer aer nya mae. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq jeq-a laer tiqpov gar ma tiqjeq smr. Miqyaer-anr dzoerler ngae, khar noeq khar dov lof-aer maqngeur-eu, yawshawr shawr-aer ya dzoerler-eu mae. การเข้าพบพระเจ้าไม่ใช่ยังไงก็ได้ แต่ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้าพบ Arlawq khoerjeq, aqloq-eu zaqdov nyiq ghaq maqshawr-eu miqdzaq, Miqyaer maqkhaer gar Miqyaer aer-eu maqngeur, yawqha nuinoeq nuilov geuf-awr nae Miqyaer nae miqdzaq bi gaq ler-awr bi nuisaef. Teumirnae, Miqyaer-anr tafler-awr nae janr-eu jeq-aq, hawngae yawkawf-anr dur nga laer-aq, yaeqbawq saerlu janr-eu jeq maqnga. Aqmeq. Teumirnae, aqgeu yaeqbawq saerlu nuima maqshawr ni janr-eu jeq taqbi pyeuf tiqpawf taqbi pyeuf. Aqjeq mirnae nar khoer-aq, yawqha khoertav yarkhaq dar-eu jeq khoertav gaqdov-a arlawq de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma. Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi le ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. ความบาปเป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คนของพระเจ้าผ่านเข้าหาพระเจ้า Iqbax, yawjawf lawr, yawjawf khoer Miqyaer maqbi mawrmawr ni lavtsoeq-eu jeq pyeuf-a arlawq. Lormav deuvma 3 deuvzaq 23 aer-eu, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax hawr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Iqbax mr-eu baqdanae khoerjeq, Miqyaer ardanqbae ngae Miqyaer yawshaef khanqsaer tiqbyan ni bif-a. Arlawq, Miqyaer nae cawqcawq nyani, Miqyaer nae dzoer nya, Miqyaer nae ngaeqcawq nyani. Aerkhawf iqbax mr-eu baqdanae, ur-eu jeq mr le, shafdawr jeq mr le, iqbax taq-eu jeq mr le, Miqyaer nae ghawq-ir taef maqkeuv. Aqdaq khoer ba, aqdaq yawnyaf yawkaq khawf ghawq-ir-a. Arlawq, boeqboeq luvluv nae khawf ghawq-ir-a. Nar yawqhar yawqha nae khawf ghawq-ir-a. Aerkhawf-aq Miqyaer nae guirdeuv deuv taef maqkeuv, tiqghaq tirghaq guirdeuv deuv taef maqkeuv, uqmir boeqboeq luvluv taef guirdeuv deuv taef maqkeuv, yawqha-euq nuima lafkhoer guirdeuv deuv-eu jeq jav-a. Nuima maqsar-eu teu, yawqhar yawqha guirdeuv deuv-eu jeq pyeuf mae. Arlawq, teumirnae iqbax teu, arlawq, lavkhawf-eu jeq pyeuf nga, lavbyov-eu jeq pyeuf nga, lavbyav-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae iqbax teu nga, aqdui Miqyaer nae cawq maqcawq nyani lavkhawf lar-eu jeq. Irsaqyar deuvma 59 deuvzaq 2 aer-eu, nawq-euq yawlaeq yawca nawq-anr, nawq-euq Miqyaer-anr nae gheughawq taq-euq mae. Nawq-euq iqbax aqyawf-euq myavpyawq-anr maqbi mawrlarni daeqkaq taq-euq mirnae, aqyawf-euq tersar maqgaq. Iqbax teu baqdanae Miqyaer-euq tersar maqgaq. Nawr Miqyaer-euq tersar gaq-euq ma. Maqgaq nya nar teu mae. Iqbax tiqjeq paq jav-eu mae. Aqjeq jav nga laer siqnya siqnya-aer taqbi jav. Maqsiq tiqpov nar maqsiqnya ni lawr, ngaer taq-awr nae lawr jav gar. Yawshawr saflar shar. Ngar iqbax aqjeq-anr nar ngaq-euq lafkhoer tser haw, or tser haw, tser mr haw. Ngar iqbax sharpyaeq nya ni laer Miqyaer aernaeq, Miqyaer-euq tersar gaq nya. Te Miqyaer aqdui-anr yawqjawr tavlov ngaeqcawq-eu mae. Aqdui narhaq nar, aqjeq laer aer-eu nya haegar, tersar yawzaq zaq-aer cawqger ni ngaeqnaeq-a khoer, maqngeur nar, aqcawq ngaeq-eu tersar maqngeur nar, keuvle teurle-euq jeq ghoe-awr nae maqngeur nar, aqcawq tiq ghaq nav nae maqngeur nar, saqlaq tiq ghaq nav nae, saqlaqma tiq ghaq nav nae, haeq khoer Miqyaer arlawq dawq ngaeq ngaeq-eu mae. Aqdui gaqnya ma, uqshoe aer-eu lof-aer, nuima maqshawr nar maqmawr nya-eu lof-aer, aqdui-euq lafkhoer iqbax anrluf nar Miqyaer-euq tersar maqgaq nya. Aqdui-euq daefzir lafkhoer iqbax maqanr luf nar Miqyaer-euq tersar gaq nya mae. Miqyaer-euq dawq heulof-aer nya, gar ya can mya, gar ya can te mya. Khoerjeq 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuv zaqnyiq 13 nae nar, Yeqsur noeqkeuv-awr kaqmur dzaq aqdzaq nuidawr garkawv-a de. Nar, deuv zaqnyiq 17-anr nae 28-anr keuvni laer taq, aqgeu ghaq maqkaq, yawzeu maqbaw ni, Sanqpaq Yeqsur-euq kaqmur, Sanqpaq Yeqsur-euq kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr nar, Yeqsur-euq mawrdo hawr-eu shiq-anr mrbanq-eu mae. Khoermirnae, yawqghaq navluf yawqhar yawqha jeqhu tser mr-awr nae taef-aer kaqmur dzaq-awr khmqmaq ciqdawr-eu tsaq mae. Aqmeq. Nar heu-aq khoerjeq kaqmur dzaq-awr aqgaf dzaq dawr gar aer nga. Aerkhawf teugar taef-aer maqngeur de. Uqshoe aer lof-aer, Miqyaer gar mr-eu maqaer, tiqjeq nav mr-eu maqaer, dawqcar car-eu maqaer, sarkir kaq maqaer, Miqyaer jaceuq-eu sheuqghae maqaer, de, yawqha nuima-anr yawqha tser mr-awr nae zaftaq-eu yawlaeq yawca iqbax tiqjeq nav anrlar laf laer, arlawq khoergar lavsaf ghaq-awr nae taef-aer hawr-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsaq mae. Maqngeur nar aqjeq-aq 1 Gawrliqtu deuvma 11 deuv zaqnyiq 19 laer-eu, aqgeu ghaq maqkaq, Yeqsur-euq mawrdo-anr maqnoeq siq maqnoeq mawr-aer dzaq-awr dawr nar, yawqhar yawqha yarkhaq dar-eu jeq bikeuvni dzaq-awr dawr-eu mae. Arlawq khoerlof-aer maqya pyeufni, aqdui Miqyaer-anr jmq lafkhoer nuima lavshawr nae, nuima shawr nae, arlawq iqbax sharpyaeq-awr nae mr-eu shar-eu tsaq mae. Teumirnae Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jav-a tiqkawv lof-aer ma tiqjeq smr. Iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi le ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Lor-ir sanqbof deuvma 19 deuv zaq 19 laer gui-aer ma. Yawr uqcoer baw-eu tersar khoer ghawqmanr ni mr-awr, tiqpov sar tiqpov khavdzaeq larluf ngae, Morseq dawq ngaeq nar, Miqyaer aqyawf-euq tersar nae ngaeqcawq khofnaeq-eu mae. Khoernar, Yahweh Miqyaer Sirnav gawqjawq-eu khoertav gawqjawq-eu uqduq zafkale-euq mae. Khoerngae, Yahweh Miqyaer Morseq-anr gawqjawq uqduq lardav laer kur-eu mirnae, Morseq gawqjawq uqduq ledav-euq mae. Khoernar, Yahweh Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Nawr zafkale-awr ngaq-anr hawlar-eu gharduq kmrtsov maqya khanqdzeur laf-a laer, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr aernaeq-ir-awq. Aqyawfmaf khoerlof-aer janr nar, tsawrhaq ghawqmyani yashir taef-a. Pirma deuq khawf ngaq-euq dawqpae lar ngae, yawqha-euq mawrdo yashawr-eu mae. Maqngeur nar, aqyawfmaf Yahweh Miqyaer khaeqzuiv zuiv-eu jeq yadaq-eu bawr, khaeqzuiv zuiv-eu aer sheq. Aqjeq laer mawf-aq, การลงโทษ arlawq khaeqzuiv zuiv-eu, khaeq-eu khawf khaeq, zuiv khawf zuiv, khaeqzuiv zuiv naeq-eu การลงโทษ arlawq maqshawr ni lar nar, khaeqzuiv zuiv-eu jeq ya keuvle taef-a. Arlawq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq aqjeq laer, yashir mae laer haeq-eu gar byacaevni ni mawrlar-eu mae. Arlawq, dov-ir sanqbof deuvma 19 nyiq 13 nae heulof par gui ngae ma. Khoerngae, Morseq Yahweh Miqyaer-anr aernaeq-eu, shawrzaq tsovtaq-awq laer dawq biftaq-euq mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu, Ir-awq. Nawr ghofka-ir-awr, par ghof davlar ngae, Aqloq nawq naeq-aer bilar-awq. Aerkhawf, Ya'we Miqyaer jawrgar lar-eu laer pirma deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq mirkaq-eu mrtsov taqbi kan dzeur laf. Maqngeur nar, aqyawfmaf Miqyaer khaeqzui zui-eu jeq yadaq-eu bawr. Khoermirnae, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ghofka-ir-awr, aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-ir-euq mae. Mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnaq gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jav laer tiqkawv lof-aer ma. Iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi le ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. ความบาปเป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คนของพระเจ้าเข้าหาพระเจ้า Arlawq, nae, sanqbof deuvma 19 deuvzaq 22 tiqkawv lof kar-eu, pirma deuq khawf ngaq-euq dawqpae lar ngae, yawqha-euq mawrdo yashawr-eu mae. Maqngeur nar, aqyawfmaf Ya'we Miqyaer khaeqzui zui-eu jeq yadaq-eu bawr. Teq khoerjeq, pirma nar uqshoe aer ma arlawq, khoerjeq aqyawf jawrgar le-eu tsawrhaq. Teumirnae, aqgeu jeq ya janr-eu teu diq klanv diq jaceuq sheuqghae-eu cawba-eu, sarkir kamq-eu, aerma tawq-aer bae gursaeq maqaer, nuima yawshuir shawr yale aqde-euq maeqtsoeq dm muiq dm saq-eu khoerkhawf yawmuiq mae. Aerkhawf, Miqyaer lafkhoer paw keuvni haw mirnae, nuima laeqhmq-awr nae nuima lavsav-awr nae le-eu jeq yaer pyeuf-a. Mirkaq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 4 jeq laer-a, aqyawfmaf Ya'we Miqyaer-anr gurgaq taef-a. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr dawq maqngaeq cawq-euq naeq-aer, khoerngae yamq-anr aqyawfmaf-anr nae aqyawf-euq myavpyawq siqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf yawdoer jeq mr-euq mae. Yawdoer jeq mr-euq jav, yawlaeq-anr yawca aqkeuq iqbax anrluf nar, Miqyaer aqdui-euq tersar maqnarhaq-aer aqyawf myavpyawq siqlaf le jir. Arlawq teumirnae, aqdui Miqyaer jawrgar ler ngae, aqdui lafkhoer anr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq yawqjeq navluf-anr yashaq dzaeq jir nga, yayur dzaeq jir nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, Jaceuq deuvma 66 deuvzaq 18 aer-eu, ngar ngaq-euq nuima-euq lafkhoer yawlaeq yawca jeq bijav nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr maqnarhaq naeq-a. Teumirnae, khoerjeq Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer gar mr le laer nar, nuima shawrjaev ni ghae-awr nae, yamr nga, yashar nga, yale nga laer dzawgeuf kar-eu arlawq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 hawr-eu deuvma 1 nyiq smr, aqdui yawqha-euq iqbax yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq sarjax zif-awr, dawr tsaq-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax toeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Haleluya! Aqdui maqyaer maryaer-aer maqmuiq-eu maqshawr-eu maqtsaq-eu yawbanq yawlaeq yawca yawdoer urlar naeq-a. Aerkhawf guiqlanq tiqdeuq-aer aqdui iqbax sharpyaeq nar, aqyawf pyaeqnaeq jir ma laer. Aqmeq. Teumirnae, khoerjeq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae gar mr-eu jeq yabi pyeuf-a. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq nga laer, iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi le ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq larkeuv gar nae dzawgeuf smr jeq tiqkawv lof tur kar-eu arlawq. อิสราเอลมาถึงภูเขาซีนาย เราถอดบทเรียนสามประการด้วยกัน Arlawq. Jaceuq sanqbof deuvma 33 deuvzaq 12 tiqkawv lof ma. Miqyaer nae aqyawf-euq jeqbir lof-aer tserdov-eu tsawrhaq, Ya'we Miqyaer-anr aqyawfmaf-euq Miqyaer bipyeuf-eu tsawrjeuq tsawrca guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf ardanqbae jeq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr kakhof-awr, pirma-euq dzoeqdzaq hawr-eu yawshawr tsawrjeuq bipyeuf lar-euq mae. พระเจ้าทรงกู้คนของพระองค์ให้มาเป็นอาณาจักรปุโรหิตและชนชาติบริสุทธิ์ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr dzoer ler ngae, Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, iqbax Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer jawr-eu dawqpae maqbi ghae ni lavtsoeq luf-eu jeq pyeuf-eu mae. ความบาปเป็นสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คนของพระเจ้าเข้าหาพระเจ้า Haleluya. Daefluf-eu baoq-eu Miqyaer-or, uqshawq ngaq na, Irsaqleqlav tsawrhaq Sirnav gawqjawq-anr larkeuv-awr nae, Miqyaer nae dzoerler-eu garkawv tafler-awr nae, kawvluf yadzanq. Or, Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr kakhof naeqlaf-eu teu-aq, ngaq ha-anr pirma bigeuf-awr yawshawr shawr-aer binaeq gharduq nga laer, ngaq ha-anr noeqpoeq-awr, ngaq ha-anr gaq-eu lafkhoer, nawq-euq tsawrhaq, nawq-euq gar mrzaq bi pyeuflar nga laer, ngaq ha hmq jan-awr nae hageuf-awr nae daefpoeq nyani, yawshawr shawr-aer daef nyani khawf cawba naeqlaf-awq laer nawq-anr shar-eu. Ngamaf nawq-eu gar mr ngae maqaer, nawq-eu nae dzoerlar ngae maqaer, yaeqbawq saerlu-aer maqngeur, aqjox khawf nya taef-a laer maqngeur, nuima mawrdo saflar laeqhmq-awr nae, nawr jawrgar lar-eu nawq-eu gar mr-eu tsawrhaq bipyeuf nya nya. Aqda-or, ngaq ha daefzir lafkhoer iqbax tiqjeq nav-anr nar, iqbax sharpyaeq-awr, maqnoeq sartur-aer maqnoeq gar zaftaq-euq iqbax anr nar khawf, yawshawr saflar panmaeq naeqlaf-awr, iqbax sharpyaeq-eu lafkhoer, nuima yawshawr shawr ghae-awr nawq-anr hawmawr-eu lafkhoer, nawq-anr dzoer nya, nawq-anr dzoer puq-eu, nawq-anr nae caw-eu caw-eu caw, dawqpae taeq ni caw caw-eu, nawq-euq zaq pyeuf nyani khawf cawba nya. Aqda-or, naef gar jawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-euq daefzir-aq maqshawr nya, ngaq-euq daefzir-aq maqpoeq nya, ngaq-euq daefzir-aq yawjawf nya, ngaq-euq daefzir-aq gardanr maqtsoeq nya laer noeq gar, Aqda, nawr ngaq ha-anr ngaeqnaeq, nawr-aq ngar sawr nga, ngar nuikhanr shir dui-eu ngaq-euq zaq-a. Nawr-aq ngar sawr nga, ngar nuikhanr shir dui-eu ngaq-euq zaq-a. Nawr-aq ngar sawr nga, ngar nuikhanr shir dui-eu ngaq-euq zaq-a. Ngaq ha-anr ngaeqnaeq laf-eu tersar deuq-anr bi gaq nya. Nawr gar uq-eu gar, nawr gar aqjox uq gar laer hawmawr nya, hawdov nya, nawq-eu tersar gaq nya-eu tsawrhaq. Aqyawf ghaq aqyawf ghaq nawq-eu dawq yagaq-eu yawqghaq navluf-anr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq jirshuf ler-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq Miqyaer-eu zanr bifnaeq-awr, yawshawr saflar nae dawqpae taeq ni ceuq-eu cawqcawq jeq tiqbyan jav-eu Miqyaer baoq-eu yawshawr saflar arsiq siq-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr dawq ngaeqnaeq-awr shar. Aqmeq.